Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan, laso soni alam, thin atum, kachumiri di, lapuson alam do. Nelitum birta kelong ateng, Karbi Anglong Autonomous Council pen, ba arlong kelok aphuthak, alangtum study peme lo ma mate study pemelo. Lapen labangso arlong kelok a-value ko-an lo ma, ko-ansi Karbi Anglong arat atum ani kelong dunji ma, hala aphuthak alangtum ko-an to kamatha kaparsi damne labang nelitum chinidunde. Lasi ajat ason sitame, dak Karbi Anglong arlo kedo-an ke, lake, ilitum inglong akhei apo party lo ke. Sita pini ilitum thekdam longlo, la arlong kelok a-license abang, trading license abang ke-ongdung ke la keche aso atum aphansi latum pidet. Pini arni ilitum theklonglo, ilitum Karbi Anglong ariso ejang sakuri kelongle pen chenglok, kachongdat athai kari pen chenglok, ilitum penang an akedo kesung ilitum chetong nanglo, ilitum theklonglo. Lasi ilitum abo het neli pulo, ilitum si ahemphu atum si non ke hala keche aso atum alongsi non ke kachongdat dun thanangji lapuson angdengsi Karbi Anglong Autonomous Council atum ke claim jat. Bangpho atum aphan trading license pilo. Bangpho angbong pen inutvet arleng atum aphan kipi. Lachon ta kelang bang 11 labangso a-trading license kipi alam do. Non abang ke bangpho abang ke pilo, non bang throk dolang, la bang throk atum ta la bang society lo. Amen abang ke lapulo. Inut ke Priyanka Barua lo. Hegamo alangliphan ke lake, Arting Block 1, West Karbi Anglong District. West Karbi Anglong. Alo, alo. Alo, sini. Lalo, anke inut dolang Janit Chaudhary. Lata bang akhei. Lapen dothulang Skylark Intra Engineering One, latum aphanta, aso company aphanta latum pidet. Dothulang Jitu Bora, latum aphan abang ke non trading license pidet. Lasi lapuson asai langno abang ke alangtum klemkledet nangji. Ilitum inglong akhei atum arleng atum ta keklem thek atum do. Alanglitum aphansi pinangji alanglitum. Kopi apot, la itum akhei pen panung pulo. Jongsi det longri khei aphan chinghon a-party pulo tangte la non BJP sorkar hedi. Alanglitum asapso abang ke itum inglong akhei aphan ta matha. La kali kalang kabang mane akhei aphan dia, mata, tibu, ako la aja takai lang, la kadokave labang akhei atum hedi, ta Karbi Anglong amut kali, kata angtan pen amut kali, jadi. Lasi, lake alangtum lapuson sai langno, sai langno si itum nangkok akhei, itum akhei adat si bang aphan lun pok ke lake. Lasi lapuson asai bang klemkledet abang si keme. Prapjin pen labangso trading license abang ke alangtum cancel nangji. Jongsi cancel si pulote alangtum kevangthu arni labangso alam ti ke alangtum thak ke over pulo ke. Athe Karbi arat atum tingle dei ke lake. Tingle lo lake. Lasi lapuson abang ke klem nangne lake. Lapen dothulang, amen man ri pelo bang 11. Nelitum birta kelong ateng pulo bang 11, bang 9, sorry, bang 11, bang 9. Lasi la bang 9 atum aphan abang ke hedi, non bang phli aphan abang ta keche aso atum si pile aphansi nelitum birta bom. Atau non sikdang bom si birta bom. Ako la apar kan non prapjin pen koila abang longle ke-ik, lata kephuri aphan, non latum aphan permission kipipo pusi nelitum birta long. Tender kehangpo. Halabangso tender ke, kikolo long, tame alangtum advance si kilap si, keche aso atum si ke-ongdung atum aphan ke kam kepeklemji aphansi alangtum kachisi kachedang kedan birta long. Lasi non tender, nelitum kechini ateng pade pini pala tarik 30 lo mo. Na laso pini along si kehang palam tharo. Kechini ateng pala. Lason ni pini bekan nong laso prapjin pen labangso a-tender ta atum aphan palam tharo pipo. Lasi ladak kami la keche aso atum si ke-ongdung abang ke kipiji pusi alam chesik do pusi arjulong. Lasi labang ke nelitum toke nelitum oppose lo, labang ke latum klem nangne. Itum Arleng atum do, inglong akhei atum do, keklem atum do. Alanglitum aphan peklem nang. Alanglitum aphan pino, ilitum chingri abangke. Lasi alanglitum jongsi kevangthuji arni la KCSO atum aphan jongsi ake-ongdung, labangso tender abang, labangso permission abang pidetlo pulote nelitum ahiring kangrak kachesong nelitum deng kechi. Alanglitum therak ke lake. Lasi alanglitum abang labangso asai abangke klem lasi ke. Non kedamtang arni la arlom kelok aphan, la bang akhei aphan, la permission kipi, lapuson asai langdun abangke non la arlom, la longle kik along abangke alangtum klem longle. Keklemji pulote Arleng atum aphan, Inglong akhei atum do, latum asai alangtum pichot nangji tender abang. La. Sai, isi alam arjing tu lake hai. La Karbi Anglong Autonomous Council atum pen nang la Karbi Anglong along kedo adorso ahormu si jorlaplo. Voiphit sitame Karbi Anglong along non pon kachingthurdun ke ilitum thekdun ingarpi ason si theklong lang. Like kopi ason si man pulo abangke. Jongsi non ke ilitum Karbi Anglong arat atum abangphutin sita kamatha karsik nangji apor. Jongsi non ason jongsi a-track abang dambom pulang deri. Dero elo de, ningkan thomkep, phlikep angbong si itum adet abangke bang cherai det pulang 100% lagi. Nangli nangkarju question ta ahok lagi. Pini Karbi Anglong ke itum Inglong akhei itum 90% ke lake mud plaster ahem si do nanglang. La inghan pen kebang ahem di. Inghan pen kebang ahem si lake itum do nanglang. Lake itum dukpik lang bang hek lagi. Karbi Anglong along itum natural resource abang dukpik itum lo. Itum kachingthur nangji aphan ke ahokpet abang bang pule itum Karbi atum ke kiduk nangji akhei kali. Sita pini itum adet along halo kiduk nai akhei itum cheplang nangkok people lo lake. Athe alanglitum non